Ramchung ramleng in The Chin Post a rak zoh tawntu, rak ngai tawntu nulepa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Pathian zaangfahnak le lamhruainak thawngin nihin cu March thla ni 22 si, Kawlram lei India lei ni 23 zing lei a si i tutan ah hin kan tlangtar i kan van langhter bantukin atu lio ah social media ah siseh, lenkainak pumpak hoi le kom he bia i ruahnak zong ah siseh law a linsa ngaingaimi ralkap thar laknak kong he pehtlai khan tutan hi CC chairman, vice chairman he mipi sin fianternak kan van ngei lai i nizan ah khan Chinlung media ah Kawl holh in zeimawzat cu chimfiannak kha a van ngei cang ko nain Kawl holh a thei lomi le Chinlung media lei a ngai lomi minung tampi kan um lai caah khan tutan ah hin The Chin Post nih YouTube channel ah siseh, Facebook in siseh law hmun hnih ah live thlah in ralkap thar laknak he pehtlai mipi sin fianternak kha tuah ṭhan kan van duhnak kha si. Tu bantukin CC Vice Chairman zong nih a rian tampi lakah caan a van kan pek i lunglawmhnak tampi kha kan ngei. Kan bia a rak ngaitu hna zong nih khan comment ah biahalnak tete kha zalong tein hal khawh si lai, leh khawhmi kan um lai, leh khawh lomi zong um kho men i cucaah cun a rak lut hmasami paoh nih khan kan live thlahmi te kha mi tampi nih an hmuh khawh cio nakhnga nan rak kan share piak cio nak lei zong kha sawm le zaangfah nawl kan van in duhmi hna si. Tu YouTube ah YouTube le Facebook ah live kan thlah tikah khan YouTube kha hla tete hna kan chuah tikah copyright hei ti bantuk tete kha issue a rak i mi tete kha rak um pah tawn caah khan karlak ah hla hramthawknak in hngahnak hla kan chuah tawnmi zong kha tutan cu kan van chuah lem ti lo i tu bantuk biaruahnak kha direct bakin kan van thok colhnak si ti kha hmasa khan van chim ta ka duhmi si si. Pakhatnak bik ah siana cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i cucu atu lio cu social media ah siseh, a phun kip ah siseh law ralkap tharlaknak kong he pehtlai khan ceihphai tete kha atu hi kan siapa he a lan van tla rua zei si hmanh ah a van lut ṭhan ko lai mu, van hngak ta hram ko usih law. Tu kha a lan a um ko rua ka van ti le bia ka van chim cuahmah nain a lan van tlau i le hla tu hna kan rak ngai chung lai i kha zaangfah tein van kan thiam hram law India lei kha a lan tlak caah khan si. Leicung ah hnangamnak um kho lo. Daihnak le lawmhnak um kho lo. Lungretheihnak in a khat, ṭihphannak le hnabei-donghnak lawngte. Kan hmuh le kan theihmi hna hi thil ṭhalo thawngpang chia lawngte. Vawleipi a him ti lo, Pathian bia bang a rawhnak caan a nai cang. Na thlarau ca. Van dih ko seh, a ruang cu hika ah kan siapa kha alan van tla le chung ka van chuah chungmi si le kha alan van ṭha van lut ṭhan i lunglawmhnak tampi kan ngei. Mipi zong nih van kan theithiam hram law ti kha zaangfah nawl kan van duhmi hna si. Cisia tu hi social media kip ah hin ralkap thar laknak kong he pehtlai in ti YouTube zong ah siseh, Facebook zong ah siseh law a lung a tlingmi an um bantukin a lung a tling lomi tete hna zong kha tampi an rak um cio hna i tutan ah tu bantukin fianternak tuah ding ah khan caan na van ka pek caah khan lunglawmhnak tampi kan ngei. Mah tlangtar kan kal hlan te ah khan si atu lio i Chinlung lei i nan khuasak ning le nan dirhmun te kha tawifiannak tein van kan hrawmh hmasa ta law cu hnu ah cun kan tlangtar ah khan kan van lut ṭhan te hna lai. Oh. Kan lai hi tuzi hin zeitin ah tuah bia kan chim kho hnga maw sapa? Ka aw nan thei maw? Theih ko, theih ko. Cuti maw? Lai hi a bawi bawi thla ngai le cu mipi an ho seh singal ngai rua. Vei number one ah kanmah atu le si National Service Policy kan chia i ralkap thar kan kawl lio ah hin mipi nih hin a kan ṭhaukhan lo zongah a kan cohlan khawh ding hi kan duhmi a si. Na kan cohlan khawh lo ahcun a poi ding kha si le cucu tuzin hi van chim ding kha ka duhmi si. Hi national policy, service policy hi a herh ko rua kan ti rua hin kan tuahmi si. A ṭhat ṭhat lo kha cu mipi nih khan nan hmuh ko mi si. Thil hi a ṭhatmi lawng hi kan tuahmi si lo i a herhmi kan tuah tikah cheukhat caah cun a ṭha lo ngai in khan nan hmuh ding kha si. Hi mipi a kan ṭhaukhan tawnmi, a kan bawm taktakmi pawl an lung a fak ding hi kan siang hrimhrim lo. Tuah lo aw le ṭha lo. Tuah le a kan bawmtu, a kan ṭanpitu hna an lung a fak i a kan kal tak lai ding zong hi kan ruat kho hrimhrim lo. Na kan kal tak lo hmanh ah nan thinlung a kan fak kan faktermi zong hi kan lung ah hin a cel hrimhrim lo ti kha mipi sinah van chim ka duh. Zeiruang ah dah National Service Policy cu nan tuah i hi bantuk khua nan khan na kan ti ahcun atu dothlennak hi kum nga chung kan kal tikah kanmah ramchung a ummi CDF hna siseh, CNN hna siseh, Chin Pyasua ṭaphuai kan tuah lai kan ti i letṭuai in hi atu tiang a si kho rih lo. A min lawng kha kan bun khawh i taktak tein Chin Pyasua ṭaphuai hi a um rih lo ruangah hin kan duh bantuk a tlamtli lonak zong a si. Atu hi cu boruak hi ai thleng thluahmah le a hlan ahcun phaisa hi tam ngai kan rak nei cio kanmah CDF pawl zong hi. Mah ah khan kanmah tein dir, kanmah tein ṭhu, kanmah tein i tuah ti kha kan rak uar. I fonh duh lo, cucu i fonh u si aw tiah hin duh lo phunphai kha kan rak um. E mah te khuasa tumtuk kha kan rak uar kan ti lai cu. Cucu kan rak palbiknak kha rak si. Fum bu khate a um u si ti kha kan rak duh tawn lo. A ruang cu zei ruang na bu khate um u si ti kan rak duh tawn lo ti ahcun phaisa te mah lio kha kan nei. Cun kan lung kha a pem lo. Kan lung kha pem lo ṭawl han zi hi. Atu cu phaisa hi kan nei tuk ti lo ti ko lai. Cun Pi Tulu Thu Thok Kham Hu zong hi vei kanmah CDF lei zong khi cu pumpul in kan chim ko lai. Ka ralkap he pate in cun Thok Kham Hu zong khi a zor ngai. Khati ah khan atu cu i fum tawn lo ah a ṭha kho ṭha ti lo kan ti i Chinpi suata phuai cu vei tuah ding ahcun kan i timtuah tu cu a hlan ah in cun kan tuah a ṭha lai ti kha a tam deuh cang. Natein tu cu zolo kong ṭhe kan phuak kho rih lo. Khati ah kha kan ralkap pawl hi an tha a ba tikah ralkap tam deuh nei hi a hau cang. I sakama i a tuah ning hi kan zoh tikah ral tampi hi a kan kai hnawh tikah tampi nih hin khukhan a hau. Cucu pakhatnak ralkap tampi kan nei duh. Pakhatnak ah. A pahnihnak ah cun Pitu ṭawn hlai i a si ruangah hin mu mipi dothlennak a si ruangah mipi kan dihlak hi i tel u si ti kan duh ding cu a si. Kan dihlak i a tel ti hi cu zeidah a sawh duhnak ti si ahcun a hlan ah cu phaisa nih he tampi a kan bawmmi zong an um. Cun thazaang peknak zong thlacamnak zong ah siseh tampi a kan bawm. I cheukhat nih cu ralkap lei i tampi a kan bawm. Cheukhat nih cu ochozi lei i tampi a kan bawm i cu lawng cu a nga ti lai lo. Atu cu a ralkap hrimhrim hi Pakhat ah innchungkhar pakhat ah hin pakhat tal hi cu vei ralkap hi lu kho usih. Cu kan lu a thi ciami chungkhar hna zong siseh, hliam a tuar cangmi chungkhar hna zong siseh, anmah caah khan thinlung damnak zong kha chuahpi dih lai. Tiam hi ṭah hmu zong kha chuahpi dih lai. Kanmah viar chungkhar viar cu kan thi cang i kan lo cang i hi bantuk i mi. tlamtling lo i kan i chuah cang i anmah chungkhar cu zeihmanh zalong te an um. Khua nan sa. Rawl thawthaw an ei, miku thawthaw an it. Mu lentecelh nan hna nan tuah khawh, bawlung nan chuih khawh. Kanmah cu ralram ah kan um. Hihi tia hmia ṭa lo ti lungput kha a um cang. Khati ah kha kan ruat i ah hihi cu kan dihlak hin i tel phol u selaw kan dihlak ral kan tuk lai tinak a si lo. Atu kan tlaimi hna zong hi mu ah cheukhat cu a yan te hna zong an um ko lai. Cheukhat cu kan tlaimi chung zong ah hi tampi cu kan thlah ṭhan kho. Tampi zong kan thlah cang. I a tangmi hma hi an um ti tlawmte lawng an tang ko lai. Cucaah kannih hi a thli te zong tuah khawh si ko natein mu a thli te zong in kan in tlai kho ko, a thli te zong in kan tuah kho ko. Natein oh Chinpi cozah pi le Chinland Council pi hi cu a thli te i midang nih an tuah ban tuah a nga lo. Mipi nih a kan cohlanmi mipi nih a kan ṭhauhkhanmi kan si i phuaisipung a chekhang upadi he vei he mu he kalmi kan si tikah hmailei ah kanmah nih Chinland Council le Chinpi cozah nih Laitlang cu uk ṭhiamṭhiam ding kan si ko lai. Atu cu a fiang tuk cang. Kanmah sinah men dei um dih cang. A kenkip i ṭawlhlan i osu pawl zong nih hin Chinlung ah an ra thluahmah i a ciangia hna kan hal i atu vei khi ruahnak hna kan hal lengmang mi si a kan tong lengmang mi si. Khati ah khan kannih hi cu ṭha tein policy kan chia lai i mah policy nih hi rian kan ṭuan lai kan ti tikah policy te he kan chiami a si. E a min cu Mirang holh cu National Service Policy kan ti mu. Mah kha Mirang holh kha ka von hman ko lai. Mah basi in khan kan ralkap cu kan susawng si. Susawng ti cu tlai ca si ko cu aw, pupuli te sim ko si aw. Cheukhat can lu ti lo hnu cu tlai ca hau cu ta. Kan tlaihmi hi interview zong kha tuah hmasa a tlai a ngah lo cu siapa. Kan tlaih phawt ko lai i kan hruai lai i mah chungah khan bia kan hal lai. Nang hi a dammi na si maw? Tiah hau lai cu nang hi chungkhar ah pakhat te lawng ma na si kan ti lai cu nangmah hi siang a kai liomi na si maw kan ti lai i mah i criteria chungah a tlami pawl khu cu kan khir ṭhan ko lai. Kan khir ṭhan ko lai. Cun kan khir rih lomi zong kha tinṭan an kai lai i tinṭan an kai lai i tinṭan dih tikah nang cu a yan te um ko u aw kan ti lai cu. Pathian rian hna rak ṭuanmi hna ṭuan ding ai timi hna an si ahcun nang cu a yan tein um ko lai kan ti lai cu. Cu nang cu sittan ah na kal lai, nang cu thopu ah na um lai kan ti lai cu. An dihlak in ral kan tuk te dih lai i thihnak thlamual ah kan kal te dih tinak si lo siapa. Cucaah a phunphun kha um i ralkap kha tampi kan nei lai i kan dihlak tein ralkap kan ṭuan dih lai. Khati ah khan a dang sitan ah a te khan bai a kalmi pawl a thi ciami zong an an nunnak a liam ciami zong an um. Atu hi nunnak a liam kho ding i front line ah ummi an um. Kha chungkhar hna le khan ralkap pawl kha an thinlung a dam lai cu siapa. Kha kha kan i timmi si. I kan policy tu khu cu ai dawt cat lomi vei vei sakalong pathum aa tel ko. Kha zong kha vei kanmah council ah kan ruat i ah hi hi cu vei a caan a tlin tikah cun kan rem te ko lai kan ti ko siapa kan in rem te piak ko lai. Atu cu zan te kha kan tuahmi si le ni khat ah ni hnih ah van rem kha cu ai dawt ca rih lo cucaah meeting hna kan tuah te lai i kan rem te ko lai ti hi kan hna tla dih ko siapa. Cucaah ai dawt cat lomi policy zong kha a caan a caan van kal lai i tlawmpal ah ka van rem ko lai e ti zong kha ahomah kan rem lai lo ti a timi zong um um lem lo aw khaten ha kan in rem piak lai. Zei ruangah dah Pitu Lu Thu nih a hrui a hrui liomi Chinland Council pi Chinpi acozah Chinland Kakuayi pi cu zeitinah mipi nih hihi cu a si kho ti lo nan timi cu hramhram cu kan in hnut lai lo, hramhram cu kan in hruai lai lo. Cucaah mipi kha ṭha tein tuni hi vai ka chimmi si i rak kan ruat thiam rih u aw. Nan lehkhan kho lomi thil cu kan tuah lai lo. Nan lehkhan kho hrimhrim mi thil kan tuah ahcun ziah Chinland Council cu kan dirh ne, ziah Chinland cozah cu kan dirh ne, ziah Chin pi a suat phuai ti CNA le CDF cu kan um lai. Cucaah tu CDF zong hi an rem thluahmah ko cang. Ah hlan ah cu kan tuahmi kan palh an timi zong tam tuk. Cucaah thil nih hi a kan kalpi i minung hi pianthar lei lakah a kan kalpi ko cu a tuai cung nih a kan kalpi. Cucaah hi hi vei chikkhatte cu rak kan ruat thiam piak u law ti kha sawmnak kan nei hna. Cun lawng cu a si lai lo. Aw, vei khi vei a lampang i a huham hi vei a ngan tuk le huham a ngan tuk tikah khan India ram lei zong ah a zammi Mizoram lei a zammi an um ahcun mu a zam hlah rak kir ko u rak kir u law kan ṭanṭi lai cu. Ziah a dam lomi hna cu ral cu kan in tuk te lai. Ra u law hmunkhat te ah lungrual te kan kal lai. Kan ram cu zamtak awk cu maw a ṭha deuh lai zamtak lo i khukhan cu ma ṭha deuh lai ti zong kha kan ruat piak ko u. Asiahcun kanmah lawng cu maw atu i kan ralkap le lawng cu maw na kan tantak lai na kan tli tak dih lai ti hna zong kha mu. Hi hnu ah second step ah ka van chim te lai kai lawm siapa. Lai nga ṭha lo le si. Si sin na lan kha si avan tang pah lamang na khan aw kha cu avan i pe ziahmah ko i avan fiang ngai ko ti khan ka ruah. Sisehla tu kha tlangpi khan na van chim i atu hi thawngpang kan theihnak ah cun Hualngo Hualngo ram chung lei cun Hakha peng Thantlang peng Thantlang peng hmanh ah cun Bual peng le Khuahring tlang zahnak tlak hrawnghrang lei deuh khi si khi Zophei lei hna hei ti bantuk Mara lei hei ti bantuk hi kha bantuk ralkap an lakmi hna an tlaihmi hna khi thawngpang cu kan thei lem rih lo i i Hakha Thantlang le atu Hualngo ram lei lawng kha ma si maw tahchunhnak ah ka dang hmun dang Mindat lei te hna Matupi lei te hna ti bantuk ah khin te kha bantuk mino pawl va tlaihnak silo ralkap va laknak kha na khi tuah ding ah tuah ding sama tu tiang ah an tuah cang maw silom hai lei ah tuah ding khin CC nih khan nan ruah mi sama timi te kha sia fiang fai deuh in theih ka van duh ngai. Si, Chin National Service Policy kan ti tikah khin Chin takhulung kha Chin ram dihlak kha tuah ding kha si. E cheukhat kha cu an tuah rih lo le salai. Cu cheukhat kha cu tuah lo hmanh ah khin an ralkap khi an luh duh ngai ko. Tampi an luh ko mu. Banabia kan mah Mara ram hna cu khati kha tlai zong kha hau theng lai lo. Ra u kan ti lai i kanmah CDF ṭheinchu ni mi ah khin cun an ra ko lai. Cu ve bang i Mindat Kampale zong khi kanmah kan um ṭhiamṭhiam i Chinland Council cu an ra ko lai. E, a ṭha bikmi cu tlai lio te in va kal hnawh i a kha National Service Policy kan tuah hi mah in cun rak rak tel cang u ti kha a ṭha bikmi cu si. Upama Hualngo ram hna khi vei an tuah tikah a kha sizozi te an kal ko. Cuti cuti si lai i khuakha cu zat cu i thaw tuah u sih an ti. Cun ting zin hi hna dan kan in tat lai ti te hna kha atu hi le si an tat cangmi a um lai lo. Khakha an phaisa kha kan duhmi si lo siapa. A minung kha kan duhmi si. Ziah dan hna i tak le man zong cu aa dawh catmi si lo. Aw kha bantuk kha kan nih cu kan duh lemmi si lo. A ralkap te kha kan duhmi si i a ṭuan kho lo ding kha cu ve a dawtdawt te kan ṭhen ding i an ṭuan lai lo. Khakha te kha van chim ka duhmi si. Cucaah Laitlang kan dihlak Chinram dihlak in ba national policy service, service policy hi a huapmi si e account the pho ding kha si e ti kha a tuinai van leng van lek ka duh. Siseh atu tiang ah hin kha bantuk mino pawl tlaihkhihnak khamnak tuahnak tete ah hin cheukhat nih khin khi a vuivai mi te khan an vuivainak pakhat cu cu bantuk hna cu an thlah ko hna an kham hna zong an thlah ṭhan an i vial an tlaih hna ti bantuk khi thleidannak kan ti la cu a cheu khi tlaih duh lo hei ti bantuk a cheu khi tlaih hei ti bantuk kha bantuk thleidannak tete kha a tongmi tete hi khua cheukhat ah an um pah len ti si i kha bantuk tete khi zei kan ti la policy ṭha tein nan tuah cangmi nan ngeih cangmi a um ko lai nain kha pinah ṭuanvo a va latu taktak nih khi a hmunhma taktak i a va ṭuantu taktak nih khin policy lo ning deuh zong in policy lonh deuh zong in an chimmi maw an tuahmi maw asiloah pumpak mithmai zoh mi thleidannak tete hna maw an ngeihmi tete hna zong khi a um kho men i khi bantuk tete khi teh zeitin thla handle khi nan handle ning si nan nan tawlrel ning si hnga siamah te mah kong kau te kha. Si, zeipaoh hi rian kan ṭuan tikah hin a lam ning te kal kha kan i zuam na te a kal tawn lo. Cun minung hi mu vei kap kap lei ti hi a um lengmang cu. Kei zong hi um ve cu kan thinlung ah hin phelai mu hi kei zong ka nei ve cu. Mi mi zong nan dih nan nei ko lai. Phelai mu hi kha phelai mu kha thinlung ah ummi kha letwe ah rian an ṭuan tikah khan aa lantawng khakha lanter lo hrimhrim nih kha biapi ngaimi si. Cucaah rian an ṭuan tikah hin kan policy bantuk i an ṭuan tikah a tlamtling um hrimhrim ko lai. Khakha a donghnak a si rih lo. Kan ṭhana cho ah a a vei susawngyi ṭhan ah an rak phanpi te lai i mah ah khan amah hi cu thla ṭhan ding amah hi cu tinṭan a kai lai i ral tuk ti tuk ter lo ding a yan te a chia ding amah hi cu thopu deu ah um de a si ti bantuk kha mu tampi um lai. Cucaah na chimmi cu um khomi si ko lai. Kha a ummi kha theih kan i zuam lai i kan rem thluahmah lai ti kha van chim ka duh. CC siam kha kha a biapi ngai tiah ka ruah i kha bantuk a tongmi hna zong nih khan CC lei ah maw silo ah local administration upa lei hna khin kha bantuk a tongmi te hna nih khin ṭha tein ani le thla he thil a can ning te he khin report ma complain nak he ma van ngei kho lemang hna sehlaw upa lei zong nih khin a si khawh chung remh le tuaktan khi awk thla ṭha hnga ti khi a ka van ruah ngai. Cuti si ahcun sia tu bantuk hi ralkap nan van lak mi kha nan hei tahchunhnak ah nan an hei tlaih ko hna cun nan thlah ṭhan mi hna zong um lai. Cuti sin mah nan thlah lomi hna ralkap ṭuan dingin a tling ko mi nan fehter ko mi hna kha CNA maw an si lai maw siloah Chinland cozah ralkap maw an si lai maw sile zei bantuk in dah mah pawl kha an dirhmun kha a si lai timi te kha se fiang deuh tein van chim awk ṭha ma? Si, khakha biapi ngaimi a si. Atu ka chim ko kha tlawmpal te. Kan duhmi cu CNA zong si hlah seh, CDF zong si hlah seh, Chinpi a suah ṭap phui si hna sehlaw, kakuazi vunci ṭhan ah tangbak ah hin one budget, one command, command, one control i kal seh tiin kan duh bikmi si. An bia zei hrimhrim zong hi dangte siseh, hmunkhat te ah um hna seh, cucu raltuknak hman u sih. Cucu Chinpi si lo hi caah a ṭha bak lai ti policy kha kan thlami a si ko na tein account he kan phaw kho rih lo siapa. Cucu ngeichia ngai si. Cucaah CNA cheukhat an si lai i cheukhat cu te saya de tantara taphuet CDF an si lai ti kha lolo se cu mu khakha si ding kha si. Cucaah ralkap hi bu fate ah hin cu ralkap hi a si kho lo. CNA an si ahcun a ṭha deuh. A ruang cu ralkap hi ve command control tuahnak kha a har tuk le cu Alan alan van tang ṭhan le tlawmpal te van theithiam ca van van ṭha ṭhan colh ko lai. Si alan tan chungah khan ti keimah biahal kha mizar ngai le vei phun khan nan van ka ti i hi kong ah hin ka zarnak le khi ka veinak um bak lo dakaw ngai ti si ahcun tutan zong hi thil sining kha fiang tein van kan chim seh ka ti caah khan amah kha ka van sawmmi si lo mu. Keimah nih thil sining ka chimmi lawng kha phundang khan a kuaimi nan rak tampi caah khan tutan zong nangmah lawlaw nih ṭha tein chimfiannak van kan tuahpiak law tiah ka sawmmi kha si i cucu hi kong ah hin mah hlan i ka chimmi vialte kha zei kan ti la thil sining kha mipi caah ṭha deuh dingin anmah ca zongah ṭha deuh dingin thil kha kal kho sehlaw tiah kan timi kha si le zar le tiannak zeihmanh aa tel lo. Tutan zong hi khakha mipi nih fiang deuh hna seh ka ti caah khan tu bantuk ka van sawmmi hna si timi kha mu nan van theihthiam ding ah khan duh ngai. Le sinala man na van lut ṭhan kho le kan alawm sa. Atu kha a vei a fiang maw vei a tan sual lai kha kha a vei ti nung ngai kho o. Twist an tuah sual lai. Ka chi va ka van pe lolo tua lai maw cucu? Cu van pe ko se van pe ko. Oh ka van pe lai o. Atu kha ka dong na te kha ka thei ko. Chinpi a suat ta phuai kha kan i timmi cu si lolo se cu tlamtling ri lo ko van ti cang kho. Cucaah kan tlaih dingmi ralkap hi Chinpi a suat ṭap phuai ti te kha min can cuang ko lai natein cheukhat cu CNA ah an um lai, cheukhat cu Tesaing ah CDF ah khan um lai i hmailei cu CDF he CNA ti loin kha bantuk pawl kha cu titan te i Chinpi a suat ṭap phuai ah um hna selaw kakuzi vunci ṭha nain tawlrelnak ah um ding kha kan duhmi cu si ee lawlaw se cu a si kho rih lo ee ti kha van ka van bet chap lai aw. Siseh sia kan lawm si. Si cheukhat nih cun tihin sia an van mipi sin i mipi in nih mipi sinin kan sin i bia a hung phan mi tete kha kan van hal ko la le kha tikah keimah pumpak i ka biahalnak lawng si loin Hi kong he pehtlai in mipi in nih kan sin i an van chimmi te hna zong kha kan van hal chih pah ko lai i cheukhat nih cun mata khan atu a um ciami ralkap hmanh kha ṭha tein zei kan ti la an i cawm khawh ṭung lo. Ei le din kongkau hmanh ah cun hriamnam kongkau zong ah bawmh le khi dirkamh peng kha an haumi si ko a haumi si ko. Mah i ralkap dangdang van lak zong cu a cawmkan le hriamnam lei zong ah khan tampi harnak um hnga lo maw ti bantuk kha a chimmi le a ruatmi kha si an tam ngai. Hi kong he pehtlai khan te mipi nih kan i fiannak hnga ding caah zeitindah nang na van kan leh piak hnga zaangfahnak tein? Si. Lai nih cu a van ciang ko hoi lo le tuni hi ka thinlung hi a tur ngai le si na chimmi cu a dik tuk hmete. A hmasa ah kha cun kan lung a rak piang lo kanmah CDF pawl zong kha. CNA tu cun lung piang hmete. Zeidah cang lai, zeidah cang te lai, zeidah kan rak cang ti ka tuai cun nei cu. Kannih CDF pawl cu kan lung a rak piam lo. Phaisa hi a hmasa ah kha cu tampi kan hmu cu na kan bawm mi mu. Phaisa hna dih kho ti lai lo ti hna a ruami zong kan um sual lai aw. Atu cu vei phaisa kan nei ti lo. Si kum nga sang a mu. Cun kan ralkap zong hi a thong a thong in um rih lai ti kha an rak ruat sual zong mi zong an um lai. Atu cu kha bantuk kha um ti lo aw. Um ti lo. Kha atu cung nih khan pianthar nak lei ah a kan kalpi. Pianthar ti cu nan thei thiam ko lai tin ka ruah ko. Thlarau lei rong hi pianthar a um lo cu. No, khup tha kan i let tinak si pianthar ti cu. A dang kha a dang ah kan kal. Cucu kan lung a pem. A pem tikah khan atu cu hi ti hin cu a si lai lo. Phaisa zong hi bu khate in ka zawn te hi cu kan kawl ṭi lai ti te hna kha um lai. Ah kha ralkap zong hi i fum tawn deuh si ti kha tu zan hna tla. Natein fully atu ka duhmi bantuk i i kom ding kha an duh rih lo. A ruang cu ana te zong cu mi kan si tikah kan duh ve lai cu mu. Ana te zong cu kan ralkap kan nei ve ti zong cu kan duh ve a so a hau lai cu ta. E detantara hi cu kei cu ka ti lengmang. Ralkap hi vai a zohkhenh a har tuk le ochozi te he tuah ko usih. Ralkap hi cu CNA nih hin taung lak lo ko seh. Cun kanmah detantara i pawl hi Chinpi a sual ṭaphuai ah hin detantara ṭaphuai hi biatak tein pek hna usih. Kannih hi cu detantara CDF ah hin cun tlawmte hi ralkap hi i chia ko usih. Ti kha kei ka saduhthah ning cu a rak si. Siseh atu cu si kho rih lo. Hi detantara pakhat nih ralkap tampi nei hna hi a duhmi zong cu an um lai cu. Kei cu ka duh theng lo, a si kho lo ti kha ka theih. Ralkap cu bu hmete nih train khawh si lo. Bu nganpi lo nih train khawh si. Bu hmete cu kan train lai kan ti ah khan te piatana chuah lengmang le ralkap hna kha a ka ṭuan ti lai lo ti le sei ko lai i a nga lo. Thongthlak le kan tlawm tuk le tlawm tuk ah thong i thlah ding zong a foi lo cu. Cucaah an hnu kha cu an nu le pa nih khan kanmah kha vei taza cui ding phungphai kha kan si lai i a si kho lo. Cucaah bu hmete cu ralkap hi a si kho lo ee ti kha kei cu ka lungpiang tuk. Natein atu cu a si kho lo, a si kho rih lo. Eh, nan chimmi cu a dik tuk hmete. Private i ralkap nei cio cu vai a zi a chin a ṭhami kan muai tho kho lo. Cucu a dik mi si. Phaisa hiu tuk fawn. Phaisa hiu tuk ralkap ṭha kan chuahpi kho lo. Cucaah Chinpi suat ṭap phueh tuah u sih law Mara nih 50 kan thlah lai. Chinpi suat ṭap phueh caah a original nem te kha cu a neitu kha cu owner cu Mara a si lai i a tawlreltu le paising kha cu vei a neitu khu cu Chinpi suat phuai si lai. Ka chim ka chim ṭhan tuah lai. Rengkut ah a hlan ah inn ka rak hlan ban inn ka nei hlan ah inn neitu cu owner an si. Keimah nih inn ka hlan tikah possessor ka si. Possessor ka si mu. Aa dang cu painsin ti ah hin phun hnih um. Pakhat painsin cu original painsin si. Pakhat painsin cu lolose painsin an si. Cucaah CDF pawl hi ralkap hi kanmah chungah um ciami siseh, kan susawng dingmi siseh law, Chinpi a sual ṭaphuai ah hin 50 100 ti hin pek cio u si law, painsin cu owner cu kanmah kan si lai i inn hlantu a hmantu ding le lesia paintu nih cu Chinpi sual ṭaphuai kha siseh law, cu Chinpi တပ်ဖွဲ့ caah cun kakuzi unci ṭhan ah ṭau an lak lai i phaisa zong kha anmah nan pek lai. Control zong kha anmah nih an tuah lai. Comment zong kha anmah nih an tuah lai. Cucu a ṭha kho tak lai. Cu bantuk CNA zong nih khan van thla ve hna seh. Paisin cu CNA, CNF an si lai natein lawlaw se a paintu khi cu Chinpi Sual Ṭap nih khan si lai. Cucu ka chim lengmang ah an duh lo. Cheukhat an duh hrim lo. Cucu ka lung hi a dong kho tak. Cucaah kan ṭhawn bal lo. Atu tiang kan ṭhawn kho lo. Kan duh sak i mu. Nate a hlan ah cu kan ṭha deuh tuk hme teh. Ral kan tuk ti zong ah hin comment, one comment kan kal kho. A hlan cu one comment hmanh an duh lo pi. An duh lo pi. Cucaah kha bantuk hna kha mipi lei nih khan PR kan pek ko. PR kan pek ko. Ziah Chin ralkap ṭhawnnak ding ahcun keimah lungdam a hau lo. Mipi lung a dam lai i kan ralkap ṭhawng na zaza. Cu ti kan ralkap ṭhawng na din thei ko bu i Pu Bawi Kung a lung fak sual lai ti i tuah ngam lo cu a si kho lo. Cucu timi hi chim pah ka duh. Eh kharuah kha seta kan susong mi hi kan susong lai i mah atu ka chim mi ahcun kan kalpi kho ko lai tiin hnabei ka sei ruangah zai duh hlah u law zangfah na te mipi zai duh rih hlah u kan in tlai rih lai i kan in fum tuan lai a ṭhat de lei ah cu ralkap cu kan chuahpi kho lai ti kha ruahchannak te kha kan nei piak u law duh na si ka lawm. Mm. Se se kan lawm se vaya fiang da um van chim awk a ṭha hnga maw te ka ruah mi cu mah national service program na van ti ma cu policy policy si mah hi hi vai nih zeitindah a hung chuah hrimhrim ning si tahchunhnak ah CC nih maw idea siloah a herh cang nan ti ruang a chuak maw asiloah zei bantuk in dah hi national service policy hi a vun i sem ning si i zei nih ahote nih dah maka kha policy kha a hren kha an tuah asiloah a fehtertu Chin Langkhawng sin nan va si ko lai i hi policy tuahnak ah hin teh vai nih CC nih hin nan i tel maw a fehter lawng kha nan fehter mi si maw hiti bantuk tete kha a van chuah ning tete kha zaangfah tein fiang deuh te khan van kan chim kho kha maw? Se ka lawm. Sihmete khoika na zei paoh hi a tuahtu an um cu. A minung an sisa a vai organization sa tuahtu khan um maw? Hi hi zeitin a rak chuah ti ahcun Leshi kan dirhmun hi base an tuah ṭheo lai ting ka ruah i tawlreltu pawl hi a rak chuahpitu pawl hi kanmah Chinland Council usawng kan si lo. Mu Chinland Council usawng cu muara hi a chiahpiakmi a si. E kakuaizi lei hi cu tlukpi cu kan i thlak lo. I kakuaizi ah hin Chinland Council tangah acozah acozah tangah kakuaizi vunci ṭhana kakuaizi vunci ṭhana tangte ah hin Defense Coordinating Team timi hi a um. Kakuai hi hnan yi a phueh ti kha um. Cu ahcun CNA an i tel ve i Detantara CDF ralbawi pawl an i tel dih kan ti lai cu mu. Anmah nih khan khua kha an ruat an ruat i ah hi policy hi tuah a ṭha ko lai. Hihi kan tuah ah kan ralkap hi a ṭhawng lai tinak vai ruahnak khan an nei le si lai cu. Cucaah khan an rak chuahpi i aw kanmah nih Chinland Council nih a ṭha ko kan ti i anmah policy mucian te khan rak tuahmi kha kanmah Chinland Council nih khan a rang nak in ka mu a rang nak in online meeting te ah kha kan fektermi si. Tu kan fekter hnu ko cu keimah tel in Chinland Council policy ah ai cang ti kha vei nan tabo pau ding kha si. Aw kha kha vei amaru cu si e tina kha si mu ka lawm. Siseh sak na lawm. I cuti si ahcun hi chungah khan si mipi nih an zai bikmi le an hei soisel bikmi cu tahchunhnak ah nan duh ahcun ting zahnih nan cawi lai ti bantuk le cun nan ngeihmi kan chuh hna lai hei ti bantuk le Chinram chungin kan chuah hna lai hei ti bantuk tete kha a si i kha policy ah khan a ṭhami tampi um lai i kha chungah khan atu bantuk i ai dawh cah lo deuhmi tete hna hi kong he pehtlai khan mipi lei zong nih siseh cun dothlennak hruaitu dihlak cu va si lai lo nain cheukhat hei tim hna zong nih khan siseh law hi bantuk te hi cu a ṭha deuh lo ti a ruatmi te hna zong kha an um pah len ti kha ka hei theih le cu kong he pehtlai tun teh sia nangmah nih Zeitin khan na hmuh ve ning si kha bantuk dawhcah lo deuh a ti kan ti hnga maning cang lo deuh i a um tiah ruahmi tete kha zei bantuk zei bantuk khan ha hi dah kan remh khawh ahcun a ṭha te nangmah nih na ruahmi te hna kha um el maw? Ah sia. A hmasa bia kha ka van chim ko rua. Mu line kha van ṭha lo tuk tikah khan a rang ngai ka van chim zaw. Kan i timmi le kan tuah ding hi mipi he aa pehtlaimi cu mipi kha nan thei hrimhrim hau. Cu ruangah khan atu na kan halmi cu a dik tung hmete. Policy pakhat kan chiah tikah hin rem ding tete a um lengmang ko. Atu i National Service Policy lawng si lai lo. A dang policy zong hi rem kho lengmang ca si ko. E rem ding kan i tim ko. Mu rem ding kan i tim ko. Atu na chimmi vai zei kan ti la a paite pawl kha mu na chimmi a point te pawl kha kan rem ko lai. Rem ding ahohmah kan rem lai lo tiah an um lo. Cucaah caan kha vei kan van zo te lai i kan rem ko lai. Zia pitu lu thu caah ai daw cat lomi kha cu kan rem ko lai. Kha kha mipi sinak van chim duh mi si mu. I a caan ni kha lai van rel te lai i kan rem lai lo ti ahohmanh an ti lo kha kha. Si si si. Si bia pakhat te mi cu sia atu ah hin tahchuan tu na van ti bantuk khan mino pawl kha nan lakmi hna kha Chinland cozah a defense ministry tang ah a um lai ti khan na van ti. Cheukhat nih cun ziam he CNA lolo ah khan an luh ko lo. CNA lolo hi ṭhawng ngai khan kal sehlaw ṭhangcho sehlaw tiah a ruatmi hna zong kha an um i mah cu teh nangmah nih cutin thla hi Chinland cozah tang i um he ṭha ko ti maw CNA tang i kha an luh lolo zong kha ṭha ko na hei ti dah? Oh, hitin si. Chinland acozah tang ahcun CNA can um cu. Atu hi Chinland acozah tang ah na CNA an um cu. Chinland Council tang ah an um cu CNA hi. Zero khan ah mah tang ah can um ti ahcun a chekha upadi nih nan um lai ti na kha si. CNF tu CNF tu hi cu painsin an si mu. CNA painsin cu CNF an si cu. CNF le Myone ne data le Hluttaw i paung i Chinland phuisipun chekha upadi suimi si cu. Cucaah anmah an ralkap zong hi kanmah Chinpi suah tang an um ve ko. E an um tikah khi zeitin an um ti ahcun anmah kakuzi wunci nih khan a ṭhiruai hna mi a si. E policy hi CNF le kanmah Myone ne data le Hluttaw ma pawl nih policy cu kan thlami si cu. Oh ti khan si tikah ralkap ṭhawng taktak kan duh ahcun number one CNA ah ṭha te kan um ahcun kan ralkap a ṭhawng lai. Cun a fiang fai fawn lai. Cucu upa lungfim deuh nih cun an thei dih ko. A thei lo mi an um lai lo. Kanmah myone ni data i council pawl zong nih an thei ko eh. An thei ko. CNA lolo tu ai kan um ahcun kan ṭhawng lai. Cun kan i rual fawn lai ti cu an thei ko. Natein kan rak thawh hmasa lio ah khan ti khan ti kha kan rak thaw ti lo. Ai thawknak a dik lo ahcun mu remnak he a har ngai tawn. Luklak te lai i ti nawlcel bantuk ti ti van khoi i ti va chia kha a har ngai. A ruang hi zei paoh hi ana ana he aa pehtlai dih lomi te si. Khat ka nan thei ding ah mu. Thil pakhat te nan tuah tikah ana kha aa tel chih lengmang kha ana kha van hlonh taktak ding kha chikkhat ah har har ngai. Cun cheukhat cu cheukhat ralkap hna hi CNA taktak luh ding zong hi a ngam lo in um cu CDF hrawnghrang ah hin ai ziakmi zong an um ri cu. O khate kha na kan theithiam piak ding zong kha a herh ve. O kha kha a si i Chinpi asuya taphueh ti hi kan tuah khawh ahcun a ṭha bikmi cu cu si. CNA zong nih hin zatciu Chinpi asuya taphueh ti a van thla ve lai i kakuzi wunci ṭhana kutang ah a um lai. Cu ve bangin kanmah CDF phui hleikua phu hleikua kan um cang tu cu. Kanmah zong nih hin vei 50 100 ciu kha kan van thlah ve lai i mah Chinpi asuya taphueh tang ah khan a khan kan um lai i kakuzi wunci nih kan hruai lai. Khate tu kha kei cu vei ka em mi si. CNA ah ya atu hi i phone di ti cu lolo se anga ti lo. Cucaah anga na ding ahcun Chinpi asuya taphueh nan si lai kan ti ahcun cucu hmailei zong ka aupi lengmang lai. E kan khua zong ah a CDF i um peng hi ca a nga lai lo. A nga hrimhrim lo. Chinpi asua taphueh ah kan um cang lai. Chinpi asua taphueh ah a lut kho lomi cheukhat a tangmi tu kha CDF a te ah khin kan sakhan te an hngak lai. Cu lawnglawng cu a nga lai. Cu cu lawnglawng ral kan tei lai. Cu ti lo ahcun CNA i phone a le lolo se nga ti lo. Cun CDF ai um peng ah le a ṭha hoi ti lo. Cucaah Chinpi suat ṭap hoi kan ti lai i ka kuzi wunci ṭha nih a tawrel bi one budget, one control, one command a kalmi ralkap hi kan pek hrimhrim a hau cang ti tu khu cu vai tuni hi vai amanasta ka van chim i siseh kai lo. Siseh chak lawm si. A biahalnak um tawnmi cu zei kan ti la E atu tiang ah hin cun tangka ting zahnih kha va cawh le va cawiter ngai zong kha um dawh cu a si rua lo. Thawngpang kan thei lo. An cawi an cawi an cawiter hna ti bantuk kha cu thawngpang cu kan thei lo. Sinain zahnih nan cawi lai hei ti bantuk khan cun an va hro cer mi hna cu um pah dawh si i asinain makha kha cheukhat nih cun hi ting zahnih kha va cawi te tak u si le teh kha kan cawi hnu ah khan teh kha ralkap ṭuannak khan kan luat la maw ti bantuk kha biahal biahalnak tete kha a ka halmi te kha an um pah len mah kha kha teh tingzan kha va cawi te tak hna sehlaw mah a cawimi chungkhar kha an luat an luat te tak lai maw timi te kha theih kan van duh ngaimi si tiah mipi nih khan van ti i leh awk ṭha hnga maw? Le kha kha leh awk a ṭha lo a ṭha lomi cu kan tuah rih lo i mu. Kan tuah rih lo. Upadi kha ve muara um i cu muara zong cu ka chim cang kha a her ahcun bai rem ding ah kan i ready ko e ka ti cang kha. Cucaah ahohmanh cu le action cu kan lak rih lo i ka chim cang kha an phaisa tingzin hi kan duhmi si lo e ka rak ti cang kha a hmasa ah. Phaisa tingzin hi kan duhmi si lo e ralkap te kha kan duh i lungrualnak te kha kan duhmi si e van lu ko hna u law lungrualnak kha kan duhmi si e mah pa zong kha kan luhter mi kha ral kan in tuhter hrimhrim lai ti na zong kha si lo e ti kha bipi sinah chim lengmang cu ka duh ko. Ka lawm. Sia le hi kong he van i pehtlai ngaimi cu zeidah si te ka lung a van ummi cu tutan ralkap lak kong he pehtlai in cheukhat nih a ṭha ko tiah a ruatmi kha tampi an um in cheukhat nih khan a lung kha a phunzaimi le hi ralkap thar laknak kong he pehtlai in CC siseh CNF CNA siseh ca thangka ka thawh ti lo ti bantuk a chimmi te khi te hna zong kha an um pah len tam cu an va tam lai an lem lai lo kho men asinain ruahnak hi zahzah i khah thlu khawh a si lo caah khan hi hnu pin lei ah hin ramchung ramleng in hi ralkap tharlaknak kong he pehtlai hin CC dirkamhnak le CNF CNA tiang zong dirkamhnak kha zeimawzat cu a zor zong a zor khomi si. Kei chim duhmi cu amah te hin ramdang lei bawmhnak le pekchanhnak lawng dothlennak kha i rinh peng awk kha hmailei caan sau kan kal bang ahcun a ṭhat lai lo caah hin zei kan ramdang hna nih hin Khika le nan herh zat le nan duh zat kha tangka thawh le bawmhchanh hei ti bantuk hna khi um lo um lo sual seh law khi khi bantuk tiang ah khin zeitindah Chinland dothlennak hi a survive khawh lai pehzulh tein a kal khawh lai zeitindah thi lo tein dongchat lo te a kal khawh lai kha bantuk he pehtlai hin CC nih te ramchung lei ah tangka hmuhnak le nunnak ding caah hin Van lairelnak maw silo saduhthahmi maw timhtuahmi nan ngeihmi hna um el maw si? Si, a um uh, vai Pitwin a khun uh, ramchung ah hin phaisa hi ngaingai ti ahcun kawl ding kha si. He ramleng nih hin uh, cuti in kan kal tak lai ti cu kan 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 i ruat lo. Nan lung a tling lo, kan tuahmi thil ah nan lung ca tling lo. Nate na kan kal tak lai ti hi cu Kei cu ka zum lo. A ruang cu na kan ṭanmi hi a sawsawh in na kan ṭanmi si lo. Dothlennak ah hin kai tel hrimhrim lai i mi Aung Hlaing a power hi kan dihter ah a ṭha lai kan dihter lo ahcun si kho lo ti i kanmah cungah he si lo i Tawlhan Yi cungah lungfaknak tampi nan rak nei ruangah khan kanmah nih keimah nih ka palmi kha cu Vei, na kan ngaithiam lai i dothlennak he cun nan i tel hrimhrim ko lai ti hi cu kan zum ko hna. A ruang cu hmanh ah khin nanmah thinlung ah khin dothlennak spirit kha a lut ruangah khin Chinram nan dawt ruangah na kan kal tak lai lo ti kha cu kan i fiang ko, kan i zum ko, nan lung cu kan i fakter i rak kan ngaithiam ko u. Kha cucaah khan phaisa hi avei ana sinewi chim bak khas ko cu Pitui a cu pitui hma ve si de ti le mu. Cucaah a khun hi ṭha te tu cu kan kau cang lai kan ti. E, a cozah pi pakhat kan si i lampi ah thing hna van kham i a hlu ko hna kha cu atu cu kan i tim ti lo. Hi hnu thla thum thla li ah hin cun kha bantuk kha um ti lai lo. A khun upadi ṭha te kan tuah i percentage he vei he bi khun tuah dihmi si. Bikhun hi ka ka ve bikhun hi detantara pawl nih nan kau lai. Nan kau ding a zat te zong kha voikhat a ra ah nga taung a san bik motor a lian mi cun a kir ah nga taung ti te hna hna taung ti te hna kha um ding zong hi zakhainu kan pia ṭhan dih. Cu zakhainu cu facan a rak phur ahcun faca cu facan cu ti zakhainu nan kau lai. Cun ve kuat a phyo ka van phur ahcun nga zakhainu se zakhainu ti te hna kan tuah dih. Cucaah khati ning te kha kal lai i pi tuin a khun hi biatak tein kan cawlcang ko lai. A hlan ah kha cun CBC USA nih khan a rak kan bawmh i tingruk dollar tingruk tiin ka thei ko. E a ve a luang cia mi tama kha mu a rak kan bawmh bal. Cun mah ah zeizat a si amount kha cu bei ka rak phil cang i mu. A bandai un ci nih tha te thei lai i CBC USA nih kha rak ka bawmh an a kan bawmh. Tukum hi CBC USA hi a kan bawm ti hnga maw bawm ti lo hnga maw ti cu fiangfai kan thei kho rih lo. Anmah meeting hna, BD meeting hna, cun BT meeting hna an ṭhu te lai i Zakhai hnung tlawm deuh maw kan bawm lai. Kei cu ka zum ko hna. Ya ralpi kan tho lio ah voikhat te kan bawm i kan in bawm ti lai lo ti cu sia cin te ve kan tuah ciami zong kha a laka pe si lai cu. E nan cungah e kan cungah hin an lung a tling lo na zok zong um lai i an lung nan lung a tling lo zongah ya nan i dothlennak ah vai adang mi dang chan um fawn ti lo le kan mah hrim ni cu kan tuan te ding kha si tikah a kan bawm ko lai ti cu ka zum ko hna. Natein Zakhai hnung hna tu hi tlawm deuh i ma kan bawm hnga ti kha cu ka thei lo. Zakhai hnung a tlawm hmanh ah khin te phaisa lumi kha a tam ahcun Zakhai hnung a tamnak kha tam deuh hoi ko lai. Kha kha si CBC USA zong hi kei cu ka ruat ko a kan kal tak lem lai lo. Dothlennak ha na tel rih ko lai ti zong kha van chim chak ka duh kai lo. Si sia vai tlawmpal te karlak te van ten ta ka duh mi cu interview kan tuah te khan media kan si te mipi ne na fian ding mi cu kan duh mi bia paoh kha kan hal ko lai kan hal lai i kan halmi chungah khan a kan leh khawh lomi a kan leh duh lomi zong um lai cun kan let kho lo a kan timi zong kha um lai i mirang media pawl kha ṭha tein zoh hna ulaw bia an halmi hna nih khin an chim duh lomi chim an i timh lomi tiang an chimnak ding caah he an khoih vir hna le bia an hal hna cu ai chim dum cu kha tiang kan hei ti le tinak kha si loin kha bantuk kha hlah kha bantuk cu na hal ding si lo ti bantuk kha khi an chim te khi tam pah ngai i asinain kanmah biahaltu kha si loin a lettu lei nih khan leh awk a ṭhami kha kan leh lai leh awk ṭha lomi kha kan let lai lo cucu amah lei nawlngeihnak kanmah lei nawlngeihnak kha a si ve timi kha mu mipi nih khan kan i fian ding ah khan ka van duh ngai. Cun nai ah khan sia vaya mino van tlaihmi hna cheukhat kha nu le pa nih an va kal hnawh hna le kan fale kan thlah piak ṭhan ko hna u tiah an nawl hna ti bantuk thawngpang tete hna kha kan van theih pah i kha kong he pehtlai khan teh vaya zeitin thla namah upa he hna teh nu le pa he hna tonnak nan ngei maw zeitin dah lai nan rel piak ning hna si timi te hna kha chim awk van ṭha maw sia? Na aw kha ka theih lo le kan line hi tuni hi a ciang ko lo a poi ngai. Se vai kha kan van hal mi kha cu nai mino pawl an van tlaihmi pawl kha an nu le pa pawl kha an rak ra i kan kha upa upa hna sinah khan kan thlah piak ṭhan ko hna ti ban nawlnak le veinak tin an tuah ti bantuk kha an van khi thawngpang kan theih an nu le pa kha nam mah hin hai tonnak nan ngei maw zeitin dah khua nan khan piak ding hna si timi te kha kan van Si tuni he lai lai na chia tuk le mu caan tlawmpal zong ah cu kan ngol a ṭha ko lai ting ka ruah a piat ṭong ngai kan bia chim mi hi a biapi mi lawng te si fawn le ve ralring taktak i ka chim ding ka chim dih u si mu. Asi atu kan tlaimi hna sahlawh rawlchan pawl hi an ra an ra phone zong in kan set ko. E tarin a cheh le te kha kan su sawng lai i te saya sinah khan ṭha tein kan chim lai i aw hihi cu thla ding a si. Aw hihi cu tinṭan a kai hnu ah a yan i chia ding a si. A ti te pawl kha cu ṭha tein kan tawlrel ko. Au an um he teh um lo aw ṭha lo cu ta. Ziah a vei a dik lo ning i salah vei criteria ah a lut lo mi mu kan dang te ah hihi cu rakal ṭuan lo ding simi hna kha kan tlaimi zong um lai cu. A um phung si cu ziak interview tuah hmasa i a tlai si lo cu siapa ralkap su song ti cu kan hmu kan tlai lai i kan tlai hnu ah khan interview tuah hau cu khatia khan a si mu kha bantuk kha um phun zong a si i a um zong um fawn cun a herh lomi kha cu kan tlai lai lo eh bai kan thlah ṭhan ko lai khate kha si mipi ka lo. Sisia bai ah dalan zong cu a van ṭha lo tuk i zei si hmanh ah meeting zong cu nan tuah ṭhan lengmang te lai. Hi national service policy he pehtlai in nan remhmi hna zong cu um te kho men. Hmailei hi kong he pehtlai zong khan mipi sinah fianternak tuah herhmi si le kan van tuah ṭhan te lai i a donghnak bik ah na ruahnak van hal ka duhmi cu mah hlan ah biaknak lei zongah caan saupi na rak ṭuan cun nanganzi tama pakhat zong politician pakhat zong na si. Atu ah hin kan ram dirhmun na pek caah khan ṭawlhazi tama dirhmun ah na van phan i le khi na rak hmuhmi na rak theihmi zong tampi um lai cu media rianṭuannak kong he pehtlai zong khan na hmuh na theihmi zong tampi um lai i media hi kong hi tlawmpal ti van hal ta ka duh i a ruang cu tahchunhnak ah kapkhat lei ṭanh lawng bakin a kalmi um cun kapkhat lei zong ṭanh lo kapkhat lei zong ṭanh lo tiin ṭha tein thil a dik ning a kalpi mi zong kha an um ve i hi bantuk dothlennak ah hin zei bantuk hi dah kan kalpi ah ṭha kapkhat lei lawng bak i kalpi cu maw ṭha si lo ah thil hi a sining tein hei kalpi ko tahchunhnak ah a herh si le CB zong a herhnak caan an tlin lonak ahcun soisel pah zong CC zong CNA zong ti bantuk pawl kha an ṭhatnak lawng te chim an ṭhat lonak an chambaunak vialte thuh piak hei ti bantuk kha maw atu lio kha kan kalpi a ṭhat lai maw si lo ṭha tein dah thil a sining tein dah kan kal a ṭhat lai timi kha media he ruahnak van kan cheu la donghnak bik te ah khan ai lawm ko hnga. Aja siapa cu cu line ṭha selaw hmailei zong ah tuah ṭhan a hau lai hi hi ka chim duh ngaimi si mu. Kei hi Pathian re ka rak ṭuan bal tikah atu hi naingai i ka rak ṭuan ṭhan. Nainganzi le Pathian rianṭuan he aa lo ko cu minung caah dong si aw, minung caah dong si aw, sipuazi si lo hi. Cucaah minung hi phelai hmu kan nei cio. Khakha confession kan tuah hau, vun khan ding si. Kei zong phelai hmu kan nei cu. Nate kan tuahsernak tu ah khan cu a lang lo ding kha biapi. Kan ṭanmi um hau. Ṭanmi ka nei lo ti cu mi hrokhrawl an si lai. Mi lihchim an si lai. I atu tiang nih kei ka policy cu Chinland Council ṭhat lonak na chim lai lo ti cu cu bantuk cu ka lehkhan kho lo. Ziah Chinland Council rianṭuantu pawl cu maw cu vancungmi man si, sualnak nei lomi man si, A ka kha cu rak kan ana hlah u, rak kan ana hlah u. Na kan dawt ahcun kan ṭhat lo na te kha mu rem kho ding kan ṭhat lo na te kha mipi hmaipi zong ah hin chim aw a ṭha ko ah chim ko u. Mu a result tu kha nan zo lai cu a result hi bia hi ka chim lai a result a ṭha ko lai nan ti ahcun chim ko u. Cheukhat cu hi bantuk bia hi a kan chim hnawh lo ruangah hin kan so a paw le thil thalo kan tuah thluahmah. Khakha cucaah media pawl zong nih hin lai phen nan lai ko lai. A dikmi si media ho paoh cu phe lai dih nan si. Nate nan tuahsernak tu ah hin phe lai lo ding khan in i zuam le si ko cu ta. Si ko lo hme maw? I cucu kha keimah nih ka ti tawn. Atu tiang hi ka zum hna lomi cu mu anmah kha khi ka lei khi ICNCC le CB le CPU le khi anmah le anmah khi online ah ah hi hi cu a si kho lo voi kha hmanh na ti bal lo. Cucu ka zum hna lo. Cu a phuaisi cu a dammi si lo tiin ka ruah. Mipi sin ah an ṭhat lonak um lai cu. An ṭhat lonak. Ane che kha ka chim duh hna si lo. Minung cu ane che neimi kan si. Ane che hna hi kei cu minung hi ka ṭhau duh hna lo. Intentionally ZUHCC i ṭhatlonak an tuahmi kha tampi um ko natein anmah CB le ICNCC anmah chungah khin line ah an chimmi ka thei bal lo. Cucu mi cheukhat nih cu ah CB le ICC cu an fim tuk le vei anmah le anmah nan thanchiat duh lo ti khakha a dik lomi si. Mi hrokhrawl tenak si khakha. Zeiti hmanh an ṭha lai lo. An ṭha lai lo. An ṭhancho fawn lai lo. Mi chimhrim lomi fa cu zeiti hmanh ah mi ṭha nih can ban lo ti kha thei u. Cucaah kei nih Chinland Council cu keimah nih kaa telmi si tikah mu a ṭhatnak zong ka chim lai i a ṭhat lonak zong ka chim lai. Khakha a dikmi si. Cucaah pei Chinland Council cu kan ṭhan thluahmah hi atu cu khakha si. E tuah kho ko mi a ṭha tein kan thei ko i tuah khawh ding ko mi kha tuah lo cu sual a si. Sual a si. Kha Pathian zong nih a duh lomi si. Khate kha kanmah le kanmah vei i ti cu a ṭha lo ti kha a si lem lo. Khakha Pathian nih a duhmi si lo. Minung cu na dawt ahcun vei chimhrim a hau sata. Abadabia ah kei ka ṭha lo tuk ahcun mu rak ka hnia ṭa hlah. A Pu Bawi Kung a thil tuahmi hi a dik lo ti ko ca nangmah lila zong nih rak ka ti ko ca zia na ka ana ka tuah khawh lomi tu khu cu ka tuah ngam lomi tu khu cu vei na ka for zong ah a foi lai lo ka tuah fawn lai lo ka tuah kho ko mi ka tuah duh lomi khu cu mu ka ka sual a si mi sual cu zia mi hmai mi mipi hmai zong ah kan tuah ko lai ta E abana bia ah a phuai a si caah a ṭhihkhaih ding kha a biapi in chim a hau. Personal kha cu kei cu ka phan duh lo. Minung pakhat nih mu a phuai a si a ṭhihkhaih lomi thil a tuah sualmi um lai. Kha bantuk kha kei ka chim duh lo. Natein a phuai a si a ṭhihkhaih dingmi kha cu ka chim ding kha si. Cucaah media pawl zong hi Abu Dhabi ah nan ṭanmi kha a um lai i mah nan ṭanmi nih khan thil ṭhalo ngai mipi caah a tuah ahcun nan chim lo ahcun ziah media cu nan tuah ne. Media cu tarin lawng kha a si lo sata. Mipi correction tuahnak ding ah pei media cu nan tuah cu. Mipi correction tuahnak ding house ta. Aw khate kha vei forhfialnak kan duhmi si. I a phuai si nan si zongah kan si zongah mah le vei ṭhat lonak cu vei van khu riam mang e mi nih kan hmu hlah seh ti cu an hmu thiamthiam hoi ko lai. Ka kha an hmu tikah kha kanmah ka kan ni le kan thi lai. Kan ni lai ka thina chan cu keimah ka ṭhat lo kha cu tiin nan hmu ah cu kei kha rak ka ti u ca zia kan kan ana a phuai si ma nan du nan dawt deuh minung pakhat ma nan dawt deuh phu pakhat ma nan dawt deuh a phuai si ma nan dawt deuh khate kha bai ruat u law bia chim u law lairel ko u ti kha dongna van chim ka duh kai long. Siseh kan lawm tuk sia tu bantukin na lan a ṭha lo ngai nain ralkap tharlaknak kong he pehtlai in fiangfai deuh tein na van kan chimh khawh i lunglawmhnak tampi kan ngei. Si minung kha zahza ruahnak i lawh khawh um lo caah khan hmailei zong ah hi ralkap tharlaknak kong he pehtlai lungtling mi um lai lungtling lomi kha um phung si ko. Media rianṭuannak zong ah khan vei ah kan chimmi ah nan lungtling mi um lai nan lungtling lomi zong kha a um kho ko. Zei si hmanh ah kanmah le kan dirhmun tawk cio tein ram le miphun caah khua kan khang lai kan rel kan ti cio mi kha si i thazaang pektu kha i zuam cio ko hna usih law timi te kha van chim ka duh. Tutan ah hin CC Vice Chairman cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi kong he pehtlai in thlennawn mi remhmi tete hna maw siloah thil dangdang mipi theih herhmi si ahcun a hnu hna ah khan tu bantuk kan ṭhut ṭhan khawh kan van i zuam te lai. Tutan ni kan biaruahnak cu mah vial khan van si seh law i a rak ngaitu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha a donghnak bik ah van chim ta ka duhmi si. Chun ṭha mang ṭha dih hna u. Video dang le interview dang ah kan tong ṭhan te hna lai.